Cyn bod ni'n cael gair o groeso a'r coeddiadau, mi na i ofyn i chi ymuno a fi efo'r galwad i addoli, os gwelwch chi'n dda. Os gai ofyn i chi i ddarllen y geiriau sy'n mewn print bras ar waelod y sgrin. Ein tad, deiwn yn wilaidd Gerdybron, mewn ffydd, mewn gobaith, mewn cariad. Deiwn gan gyffesu ein gwendid, ein beiau a'n methiannau. Deiwn gan geisio dedrigaredd, a chyflwynwn i ti ein haddoliad heddiw yn enw Iesu Grist. Amen. Bendithia ein haddoliad, a gwna ninnau yn gyfryngau bendith yn ein gwasanaeth i eraill, drwy gydol yr wythnos sydd i ddod, a bob amser. Amen. Ac fe oleuwn i'r ganwyll. Ac fe gawn ni air o groeso gan Sian. Diolch, Sian. Bore da a croeso i chi gyd i'r Oedfa bore yma a rhaina ohonoch chi sy'n ar y Zoom. Croeso arbennig hefyd i Emlyn Davies o Bendyrch. Mae wedi bod gyda ni nifer o weithiau o'r blaen ac yn ddiolchgar iawn o'i bodlondeb i ddod yma heddi. Yn deall bod yn gweithio ar hyn o bryd gyda'r Undeb yr Annibynwyr a'r Eglwysi Dementia. Diolch yn fawr i chi am eich ymdrechion hynny hefyd. Dydd Sul nesaf bydd y gweinidog yma a'r Gwasanaeth yn cychwyn am 9:45. Bydd côr y Tabernacl yn ymarfer yma nos Fawrth am 7 o'r gloch. Mae bore coffi Zoom, bore dydd... Pa ddwrnod yw hwnna? Dydd Mawrth. A cysylltwch gyda Felicity Cleaves am ragor o wybodaeth ar hynny. Hefyd mae yna gwrdd gweddi nos Iau am 7 yma yn y Capel hefyd. A croeso i chi gyd heddi unwaith eto. Diolch yn fawr, nawn y casgliad nawr. Gawn ni blygu pen. Derbyn ein rhoddion o dad fel ernes o'n parodrwydd i weithio dros y deyrnas di ar y ddaear hon. Offrymwn ein dwylo i weithio drosod, offrymwn ein calonau i weddio dros y byd, ac offrymwn ein bywydau i gael ei newid gan dy ysbryd di. Mwyn ei enw. Amen. O gai ddiolch yn y lle cyntaf, mae gwahoddiad i fod yma efo chi bore yma. Mae wastad yn braf iawn cael dod atoch chi i Pen-y-bont a gweld cynifer o wynebau cyfarwydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Mi ddechreuwn ni ar yr emyna gyda gennyn rhif 242, ond fe fydd y geiriau ar y sgrin, fel ydych chi'n gweld, o doed y deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un. 242 neu'r geiriau ar y sgrin.
Bore da bawb. Mae'r darlleniad y bore yma o'r Acta'r Apostolion. Y 9 bennod a'r 8 adnod ddiwetha. Yn y llyfr hwn, nid oes teitl ar y rhan yma. Mae rhaid aros rhyw 2 blynedd ac 20 arall i gael y cyfieithad, i gael y teitl. Ond y teitl yw Adfer Bywyd Dorcas. Felly o'r trydydd y 6 ar... Mae'n ddrwg da fi. Y 36 adnod ymlaen. Ac yn Jopa yr oedd rhyw ddisgyblus a'i henw Tabitha. Yr hon asgyfieithir a elwir Dorcas. Hon oedd yn llawn o weithredoedd da ac elusynau, yr rhai a wnaethau hi. A digwyddodd yn y dyddiau hynny iddi fod yn glaf a marw. Ac wedi iddynt ei golchi, hwy ei dodasant hi mewn llofft. Ac oherwydd bod Lyda yn agos i Jopa, y disgyblion a glywsant fod Pedr yno, ac anfonasant 2 ŵr ato ef, gan ddeisif nad oedau ddyfod hyd atynt hwy. A Phedr y gyfododd, ac aeth gyda hwynt, ac wedi ei ddyfod, hwyaedd y gasant ef i fyny i'r llofft, a'r holl fragedd gweddfon a sefasant yn ei ymyl ef yn wylo, ac yn dangos y peisau a'r gwisgoedd o wnaethau Dorcas tra oedd yn gyda hwynt. Eith'r Pedr wedi ei bwrw hwy i gyd allan, a dodwy ei luniau ar lawr, a weddiodd, a chandroi at y corff, a ddywedodd, Tabitha, cyfod. A hi agorodd ei llygaid. A phan welodd hi Pedr, hi agorodd yn ei heistydd. Ac aferodd ei law iddi, ac ei cyfododd hi fyny. Ac wedi galw y saint a'r gwragedd gweddwon, fe ei gosgododd hi ger bron yn fyw. A hysbys bu trwy holl Jopa, a llawer a gredasant yn yr arglwydd. A bydd o aros yno yn Jopa lawer o ddyddiau, gyda un Seimon, Barker. Wel, diolch am y darlleniad, ac byddwn ni'n cyfeirio at gynnwys y darlleniad yna yn ystod y myfyrdod yn nes ymlaen. Yn y cyfamser, mi symudwn ni ymlaen at yr emyn nesaf. Rhif 613 yn Caneuon Ffydd, unwaith eto mae'r geiriau ar y sgrin, o arglwydd yw ein tadau ein crau gan tŵr wyt ti, o gogonedda eto denw yn om ni. Ni cheisiwn fwy anrhydedd na'r hodion llwybrau'r groes, gan fyw i ddangos Iesu a gwasanaethu'n hoes. 613. Thank you.
Gawn ni gydweddio. O dad Nebol, da ni'n diolch i ti unwaith eto'r bore yma am y cyfle ac am y fraint o gael dod at yn gilydd fel hyn i fwynhau cwmni'n gilydd ac i blygu pen yn dy enw di. Ac yng ngeiriau'r emynydd, ni cheisiwn fwy anrhydedd na'r rhodion llwybrau'r groes gan fyw i ddangos Iesu a gwasanaethu'n hoes. Ac wrth edrych o gwmpas yn byd toredig ni heddiw o dad, da ni'n fwy ymwybodol nag erioed bod angen tystion i lwybrau'r groes, bod angen pobl i gyhoeddi gwirioneddau a gweithredoedd Iesu Grist yn yn hoes ni. Da ni'n ymwybodol iawn o'r gwerthoedd a drosglwyddwyd i ni pan oedden ni'n blant yn yr ysgol Sul, yn yr ysgol, a da ni'n sylweddoli bod y gwerthoedd hynny yn mynd yn brinach ac yn brinach bob dydd wrth i ni edrych o'n cwmpas heddiw. Ac fe wyson i Eglwys Dad yn cael ei gwthio i'r ymylon o ran ei dylanwad a'i phwysigrwydd. Ond eto, gweitha hynny gyd, da ni yma bore yma i gyhoeddi'n uchel fel yr emynydd, nid oes i ni offeiriad ond Iesu Grist ei hun, nac ordeiniadau eraill, ond geiriau mab y dyn. Da ni'n gofyn i ti felly am dy bendith ar yn hoed efo ni y bore yma o dad. Boed i bopeth sy'n cael ei ddweud a bopeth awn nawn ni, bod yn gymeradwy ger dy fron di. Boed i bopeth gaiff ei ddweud a'i wneud bod yn berthnasol i'r angen sydd yn y byd o'n cwmpas ni. Ond i chlaw popeth, boed i bopeth bod yn dyrchafu dy enw di gan bod ni wedi dod yma bore yma i ddathlu'r ffaith mae Duw cariad wyt ti. Gad i ni felly o dad deimlo dy bresenoldeb di yn ymplith ni bore yma. Boed i ni gael yn nerthu i fod yn dystion i ti ac i wneud y waith di ble bynnag y byddwn ni. Helpa ni aeddfedu'n ysbrydol a chryfhau yn gweledigaeth dda'n ffydd ni. Agor yn llygad ni i weld dy waith di yn y byd o'n gwmpas. Agor yn clustia i glywed dy lais di yn y byd. Dangos i ni sut a pryd y meddrwn ni helpu a nertha ni i ymestyn allan yn enw Iesu Grist i roi ein cefnogaeth i'r asiantaethau hynny sy'n cynnig ymgeledd, sy'n cynnig help i dreiniaid byd o'n cwmpas ni yma yn yr ardal hon ac mewn gwledydd tramor. Gwna ni bob amser yn hael ein cefnogaeth i'r asiantaethau hynny sydd yn medru dod ag ymgeledd. Da ni'n gwybod o dad i bod i'n demtasiwn bob amser i ofyn i ti ofalu am dreiniaid byd, i weddio'r i'r hanw fel pe bai hynny'n trosglwyddo'r cyfrifoldeb arna ti. Fel pe bai ni yn gallu gorffwys ar yn hwyfa yn bod ni wedi gorffen, bod ni wedi gofyn i ti ofalu amdanyn nhw. Ond y bore yma dad, atgoffa ni mai dim ond trwom ni y medru di weithredu yn y byd yma. A'n braint ni y bore yma ydy cael cyhoeddi yn bod ni'n barod i gyflawni dewyllus di, a bod ni'n barod i fod yn ddwylo i ti ble bynnag mae'r angen. Efo'r erchylltera yn draw yn yr Wcrain, yn fyw iawn yn meddyliau ni bob dydd y dyddiau yma. Da ni'n dyheu yn amlwg am weld newid yng nghalonau'r rhai hynny sy'n ymhyfrydu mewn defnyddio grym. Y rhai hynny sydd yn fodlon difa bywyda i foddhau i chwant a'i uchelgais filwrol. Da ni'n gweddio'r bore yma o dad, ar ran pobl Wcrain ac ar ran pobl Rwsia fel ei gilydd. Gna ni'n ddewr ac yn gryf i ddal ati i gerdded ffordd heddwch. Hyd yn oed pan bydd y ffordd honno'n anodd ddod o hyd iddi yn y byd sydd ohoni heddiw. Duw gobaith, golia fflam newydd yn ein calonna ni. Fflam heddwch a fflam tosturi yn enw Iesu Grist, yr hwnna'n dysgon ni gydweddio drwy gydadrodd ein tad,
yr hwnnwyd yn y nefoedd. Sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein barabenyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn i nain dyledwyr. Ac nac arwain i brofedigaeth, eisir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti o'r deyrnas a'r ners a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac fe drawn ni at yn hemyn nesaf, rhoi mi ners i wneud fy rhan i gario baich fy mrawd, i weini'n dirion ar y gwan a chynor thwyo'r tlawd. Emyn rhif 805. Mae heddiw, fel mae'n digwydd bod, yn sul arbennig yn y calendr eglwysig, achos dyma Sul y Bugail da. Ac mae hynny'n golygu bod o'n gyfle i edrych ar ddelwedd o Iesu Grist fel Bugail yn y Testament Newydd. Mae o'n gyfle i ystyried o'r newydd beth sy'n gwneud Bugail da. Ond yn bwysicach na dim, falle, mae o'n peri ni hefyd godi'r cwestiwn, wel, pam bod hynny'n berthnasol i ni heddiw? Rwan ta, da ni eisoes wedi clywed y darlleniad o lyfr yr actau, a falle bod chi'n meddwl am munud bach, wel, pam bod hwnna'n berthnasol i Sul y Bugail da? Hanes Pedr yn mynd draw i Jopa ac yn codi Tabitha neu Dorcas o farw'n fyw. Pam bod hynna'n berthnasol i ni heddiw ar Sul y Bugail da? Wel, yr hyn digwyddodd, fel y clywson ni ddarllen, oedd Tabitha, oedd yn ddynes, oedd yn llawn gweithredoedd da ac yn gofalu am ei chyd aelodau yn yr eglwys yn Jopa. Ac mae'r neges yn amlwg i ni, yn dydy, mor gynnar â hynny, roedd yr eglwys gynnar yn byw yr atgyfodiad, yn yr ystyr i bod nhw yn gofalu am ei gilydd, yn fawr i cymwynas am ei gilydd, fel yr oedd Tabitha neu Dorcas. A'r sioc maen nhw'n ei gael ydy pan mae Pedr yn dod yna, ac maen nhw'n disgwyl i Pedr gladdu Tabitha, ond yr hyn mae o'n ei wneud wrth gwrs ydy i chodi hi o farw'n fyw. Ac mae hwnna'n yn ddelwedd gref iawn yn dydy, am bod yr awdur eisiau cyfleu i ni, na fedra angau na'r bedd
ddim rhoi terfyn, ddim carcharu y gwerthoedd oedd yn perthyn i Iesu Grist, i bod nhw wedi trosglwyddo i'r eglwys fore hyd yn oed yn y dyddiau hynny. Maen nhw yn byw yr atgyfodiad, maen nhw'n gofalu am ei gilydd, neu mewn geiriau eraill, maen nhw'n gofalu am y praidd. Maen nhw'n dilyn yn llwybrau'r bugail da ac yn gofalu am y praidd. Ond cyn mynd ymhellach y bore yma, mi dwi am gyflwyno darlleniad arall i chi os gai, darlleniad sy'n gyfarwydd iawn i bob un o'na chi, y darlleniad y salm enwoca yn y Beibl i gyd, siŵr o fod. Dych chi'n gwybod beth sy'n gen i mewn golwg, sef Salm 23. A mi dwi am ei darllen i yn fersiwn William Morgan, gan mai falle dyna'r fersiwn sydd â nwyla gan bob un ohono ni. Yr arglwydd yw fy migail, ni bydd eisiau arnaf. Efe a wnaem i orwedd mewn porfeidd gwelltog. Efe am tywys gerllaw y dyfroedd tawel. Efe a ddychwel fenaid. Efe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie, per rhodiwn ar hyd glyn cysgod angau. Nid ofnaf niwed, canis rwy ti gyda mi, dy wialen a ffon am cysurant. Ti a arlwy ford ger fy mron, yngwydd fy ngwrthwynebwyr. Iraist fy mhen ag olew, fy ffiol sydd lawn. Daioni a thrigaredd yn ddiau am canlynant holl ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd yn dragywydd. Rwan ta, da ni wedi clywed yr adnodau yna yn cael ei darllen mewn pob math o sefyllfaoedd, ynddo? Mewn gwasanaethau ar y Sul, fel y bore yma, mewn angladdau, mewn priodasau, mewn digwyddiadau yn neuadd y dre ac yn y blaen. Mae o'n ddarlleniad poblogaidd tu hwnt yn dydi. Ac un peth sy'n gwneud y salm yma mor annwyl i gynifer o bobl, wrth gwrs, ydy i bod i yn cwmpasu pob agwedd ar y bywyd yn dydi. Mae'n sôn am y cyfnodau hapus, llewyrchus y mywyd rhywun, yn ogystal â'r adegau anodd yn le, yr adegau llawn adfyd. Ac mae'n gwneud hynny mewn cyfres o ddelweddau prydferth iawn, drwy ddarlunio y porfeidd gwelltog ar y naill llaw, a'r dyfroedd tawel ar y llaw arall, a hefyd y dyffrynoedd tywyll a'r gelynion. Geiriau Dafydd Frenin ydyn nhw, wrth gwrs, ynde. Wedi sgrifennu tua 1000 o flynyddoedd falle cyn gen i Iesu Grist. A'r hyn gan i fan hyn ydy i brofiad personol o dduw. Ac os cofiwch chi, roedd Dafydd wedi bod yn fugail cyn dod yn brenin yn doedd. Ac felly mae'r ddelwedd sydd fel llinyn arian drwy'r salm yma ar ei hyd yn gwbl naturiol i Dafydd yn deillio o'i brofiad personol o. A'r peth cyntaf sydd yn taro ni falle ydy'r hyder tawel sydd yn y geiriau. Mae'r brenin Dafydd yn gwbl sicr bod Duw yn ei amddiffyn o ac yn gofalu am ei holl anghenion o. Ac mi roedd byd Dafydd yn un sefydlog a llewyrchus, wrth gwrs. Ganrifoedd wedyn, roedd pobl yn edrych yn ôl ar teyrnasiad Dafydd fel o bosib yr oes aur yn hanes cenedl yr Iddewon. Felly roedd geiriau'r salmydd yn gwbl gredadwy iddyn nhw. Ac pan fydden nhw'n gwrando arnyn nhw, oedden nhw'n gallu uniaethu â nhw. Mae hwn yn emyn personol o'r brest gan Dafydd, diffiant iawn. O'r dechrau i'r diwedd, mae Salm 23 yn disgrifio byd perffaith, lle mae Duw yn hamddiffyn ni, yn gofalu am yn holl anghenion ni, yn lliwio'n bywydau ni o'r naill borfa welltog i'r llall. Ac os bydd na adegau anodd yn hanes bob un ohono ni, yna mae Duw mynd i fod ar yn hochor ni yn tywys ni drwyddyn nhw. Does ryfedd nag os bod geiriau fel yna'n rhoi cymaint o gysur i bobl. Yr hyn sy'n dod i feddwl rwy'n am ni ydy y dyfyniad o waith Robert Browning, ynddo. God's in his heaven, all's right with the world. Ac yn fanna, falle dylen ni roi stop hynny. A cymryd stoc o bethau. A dechrau meddwl o ddifri
Ai fel na ma hi go iawn? Ydyn ni'n sôn am fywyd go iawn yn yr 11 ganrif ar 20 y fanna. Achos mae yna duedd yn does i ni, yn enwedig efo darnau cyfarwydd o'r Testament Newydd, bod ni'n cymryd y cyfan yn ganiataol, heb ystyried y cyd-destun na'r gwir ystyr. Darllenwch chi Salm 23 i rywun yn yr Wcrain bore yma, neu blentyn yn yr Iemen, yn Syria, neu yn rhai o wledydd cyfandir Affrica. A fydda'r darlun o Dduw sydd fan hyn ddim yn gwneud llawer o synwyr iddyn nhw na fydda. Hyd yn oed yr adnod gyntaf un, yr arglwydd yw fy Bugail, ni bydd eisiau arnaf. Rwan ta unrhyw un sy'n byw yng nghanol erchyllderau Wcrain, mae'r geiriau yna yn swnio yn eiriau gwag yn dydyn. Fe awnau mi orwedd mewn porfeydd gwelltog, fe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Nid porfeydd gwelltog na dyfroedd tawel sydd wedi nodweddu bywyd i bobl Wcrain yn ystod y misoedd diwethaf yma nag e. Gwlad gyfan yn anghyfanedd. Pobl wedi diodda trais a phoenydio ac arteithio na fedrwn ni ddim i ddychmygu na fedrwn. Ie, perhodiwn ar hyd glyn cysgodangau, nid ofnaf niwed, can rwys yr rwy ti gyda mi, dy wialen a ffon am cysurant. Cysurant? Wn i ddim faint o gysur ydy geiriau y salm i'r hynny sydd wedi dal yng nghanol y creulondeb a'r gwrthdaro yn yr Wcrain y bore yma. A mae yna blant yn Syria yn does, yn yr Iemen ac yn rhai o wledydd Affrica. Maen nhw wedi byw mewn eisiau drwy gydol eu hoes. Maen nhw'n gweld y byd yn chwalu o'i gwmpas nhw. Maen nhw wedi byw eu bywydau gyd yng nghanol casineb dychrynllyd. Prinder bwyd, prinder diod, i trefi a'i pentrefi yn deilchion ynddo. Iddyn nhw, mae'n anodd iawn gweld y salm hon fel geiriau o wir gysur. Yr arglwydd yw fy Bugail, ni bydd eisiau arnaf. Y llynedd, mi lansiwyd llyfr o weddiau gan Cymorth Cristnogol i ddathlu 75 o blynyddoedd ers sefydlu'r elusen. Dyma fo'r teitl i chi, Rage and Hope. Ac wrth lansio'r llyfr yma, mi siaradodd Dr Owen Williams, cadeirydd Cymorth Cristnogol, am arwyddocad y teitl. Wrth ddathlu 3/4 canrif o fodolaeth, mi ddylan ni fod yn ddig, meddwl fo. Mae yna le i fod yn ddig am bod angen Cymorth Cristnogol o gwbl yn ym byd ni heddiw. A does na ddim byd o'i le mewn bod yn ddig am y sefyllfa, wrth weld yr anghyfiawnder a'r anghyfartaledd. Wedi'r cwblroedd, Iesu Grist ei hun yn ddig ar adegau yn doedd. Roedd o'n ddig yn y deml, pan fydda fo'n gweld rhywun yn cael cam, mi wylltiodd o'n unwaith yn dod, a thaflu'r marsian diwyr allan. Ac mi soniodd Owen Williams am hanesyn yn Efengil Marc, lle mae yna sôn am Iesu reit ar ddechrau weinidogaeth, yn dod ar draws gwahanglwyr sydd wedi cael ei esgymuno a'i wrthod yn llwyr gan gymdeithas. Ac yn ôl y gwahanol fersiynau o feiblau Cymraeg, mae'r geiriad i gyfleu'r stori yn ddigon tebyg. Mae'r cyfeithiadau, fel ydych chi'n gweld, fan hyn yn dweud pethau fel yn llawn cydymdeimlad ys dyma Iesu yn estyn i law. Yr ail, na wedyn, fel mae William Morgan yn dweud, ar Iesu gan dostyrio. A wedyn yr ola un, mae'r cyfeithiad newydd yn dweud, a chan dostyrio, estynodd ef ei law. A pan da ni'n edrych ar gyfeithiadau Saesneg, maen nhw'n ddigon tebyg. Drychwch ar y cyntaf yna, moved with pity. Ond, drychwch ar yr ail gyfeithiad yn Saesneg. Incensed, Jesus reached out his hand. A wedyn, yr isa man hyn, these last words made Jesus angry. Yr Iesu yn colli dymer. Yr Iesu yn ddig wrth weld yr anhegwch.
Yr Iesu'n ddig, meddwl Rowan Williams, am bod y gwahanglwydd wedi cael ei wrthod. Ac yn ôl Rowan Williams, dicter ydy hwn, sy'n tarddu o gydymdeimlad. Dicter a digofaint wrth weld poen rhywun arall. A dyna y digofaint a'r dicter sydd yn ysgogi pobl i weithio drwy cymorth Gristnogol, i leddfu poen treiniad y byd yma. Eleni, wrth gwrs, fel da ni'n gwybod, mae cymorth Gristnogol yn rhoi sylw i Zimbabwe yn ddwyrain Affrica, dydy. Ac yn fanno, maen nhw wedi diodda'n enbyd oherwydd effeithiau newid hinsawdd yn ddiweddar. Oedolion a phlant yn llwgu, cnydau yn methu, y ddeiar yn sych ac yn galed ac yn gwrthod ildio eu chnydau. Ac ar ben hyn i gyd, mae'r rhyfel yr Wcrain erbyn hyn wedi gwaethygu'r sefyllfa yn Zimbabwe, oherwydd bod yna brinder gwrtaeth a mae yna brinder olew coginio. Mae'n ddifrifol o embydus arnyn nhw. Ond mae gweld y lles y mae cymorth Gristnogol yn medru wneud mewn gwahanol wledydd, mae hwnna'n rhoi gobaith i ni bob amser yn dydy. A pan da ni'n sôn am obaith, nid optimistiaeth cibddall heb reswm yna ge. Nid rhyw gred wirion naif y bydd popeth yn iawn, ond gobaith hollol resymol y bydd daioni a chariad yn drech na drygioni yn y pen draw. Yng nghanol y dicter yma am angyfiawnder, roedd y gobaith yn llenwi bywyd Iesu Grist yn doedd, ac yn yrif ymlaen i ledeirnu'r neges am gariad Duw. Ac mae meddwl am y gobaith yma yn y math yma o obaith yn batgoffa fi o un o ganeuon Tecwyn Ifan a dweud y gwirth chi, sef Gweithred Gobaith ydy teitl y gan. A dyma mae'r Citsgan yn ei ddeud gyn Tecwyn. Am mai gweithred yw gobaith ac nid breuddwyd ffôl. Rwan ta prifardd Mererid Hopwood, fel mae'n digwydd, sydd wedi sgrifennu'r geiriau ar gyfer y gan hon. Ac mae'r neges yn hynod o addas i'n hoes ni, dwi'n meddwl, pan da ni'n tueddu feddwl am obaith fel mater o eistedd yn ôl a chroesi bysedd y bydd popeth yn iawn. Neu hyd yn oed, gobeithio, bydd Duw yn sortio beth allan, y bydd Duw yn gwneud rhywbeth am y sefyllfa. Mae mor hawdd yn dydy i weddio ar Dduw a throsglwyddo y cyfrifoldeb iddo fo. Ond mae can Tecwyn Ifan a Mererid fan hyn yn gweld gobaith fel grym sy'n yn hannog ni, yn hysbrydoli ni, yn gwthio ni mlaen, yn rhoi ni y gallu i weld beth sy'n bosib a sut i'w gyrraedd o. Ac mewn ysbryd felly, dwi'n meddwl, y dylen ni fod yn edrych ar Salm 23. Wedi'r cwbl, salm o ymddiriadaeth ydy hi. Salm sy'n sôn am roi ein ffydd yn llwyr, yn niw, yn hachos ni heddiw yn Iesu Grist. A thrwy hynny, mi bydd y gobaith yma yn hysgogi ni i wneud yn siŵr na bydd neb mewn angen. Dwi'n ei gweld ti hefyd, a dweud y gwir, fel salm o brotest. Salm o brotest sy'n herio yn diwylliant ni ar byd gorllewinol, lle mae'n holl economi ni wedi seilio ar anhegwch yn dydi, ar bobl yn exploitio i gilydd, ar orfarchnata, gorbrynu, gorddefnyddio adnodda'r ddiar yma. Meddyliwch am hynny bach, beth da ni wedi wneud i'r blaned yma mewn gwirionedd? Da ni wedi llygru'r awyr, da ni wedi anrheithio'r ddiar, da ni wedi difwyno yr afonydd, a'r llynnoedd, a'r moroedd. Ac o ganlyniad, da ni wedi creu uffern ar y ddiar ynddo. Uffern ar y ddiar, lle mae cynifer o bobl wedi dal yng nghanol yr hylltod hwnnw, yn crafu byw mewn amodau cwbl amosib. Ond mae neges Salm 23 yn hynod o berthnasol a gobeithiol. Os rhown ni'n ffydd yn niw, os rhown ni'n ffydd yn esiampl Iesu Grist, yna mi fydd na ddigon i bawb yn bydd.
oherwydd mi na ni'n siŵr y bydd na ddigon i bawb. Fedrwn ni ddim peidio gofalu am yn cyddynion os ydy'r ymddeiriadaeth yna'n bod rhyngon ni a Iesu Grist. Pan byddwch chi'n meddwl am fugail, ti'n pa ddarlun sy'n dod i'ch meddwl chi? Roedd yr hen arlunwyr yn aml iawn yn tynnu lluniau o'r bugail fel rhywun oedd yn byw mewn byd llawn delfryd ar hamant sy'n dod nhw. Dyma chi lun fan hyn o'r brenin Dafydd, y machgen ifanc yn gorffwyso o dan y goeden yn mwynhau ei hun yn gofalu am ei ddefaid. Ac fel na ma llawer o luniau'r meistri ynddo. Mae portreadau nhw'n rhamantus tu hwnt. Pan welwch chi'r bugail yn cerdded yn dalog hamddenol a'i braidd yn cerdded tu nôl iddo fo, dim problem yn unman, mae'r byd yn berffaith. Fyddwch chi ganol yr wythnos hon, mi glywson ni am 2 gyd-defaid yn cael ei gwerthu ym marchnad Dolgella am bris hirt o uchel. Ac mae yna apel anhygoel yn y berthynas yma rhwng y bugail a'i gyd-defaid yn does. Da ni gyd wedi'n dal yn yr hamant yna. A da ni gyd hefyd, wrth gwrs, wedi gwirioni yn do efo englyn meistrolgar Thomas Richards. Rhwydd gamwr, hawdd ei gymell i'r mynydd a'r mannau anghysbell, hel a didol diadell yw camp hwn yn y cwm pell. Mae gyd yn rhan o'r rhamant, o'r ddelfryd yma ynddi am fywyd y bugail. O'n i'n digwydd nabod un bugail yn eitha da pan o'n i'n tyfu fyny. Ges i fy magu ym Mhentre Llanberis yn yr hen Sir Gaernarfon, reit wrth droed yr Wyddfa. Ac roedd ffrind i mi, un o ffrindiau da yn yr adeg honno, Maldwyn Evans. Maldwyn yn digwydd byw mewn lle o'r enw Pant y Cafn i fyny yn uchel ar lethra'r Wyddfa. Achos Mr Evans, tad Maldwyn, oedd bugail yr Wyddfa. Fo oedd yn gofalu am y ddiadell oedd yn crwydro hyd y mynyddoedd yna i gyd o ochr Llanberis fel petai. Ac oedd oedd i nabod tad yn ffrind a dysgu chydig am ei waith o. Yr argraff ges i oedd nad o'na ddim byd o gwbl yn rhamantus am waith y bugail. Yn enwedig felly ar lethra cwmdir arddi, ar lethra'r Wyddfa yn fanna. Oedd yn llawn peryglon. Achos roedd disgwyl i'r bugail ofalu am holl anghenion y defaid, sicrhau diogelwch nhw. Fo fydda'n atgywirio'r walia a'r ffensys, yn trwsio'r clwydi, yn gwneud yn siŵr nad oedden nhw ddim yn crwydro'n rhy bell oddi ar y mynydd. Dro arall, mi fydda yna ambell i ddafad wedi syrsio dros y clogwyn, ac roedd i fyny i'r bugail i'w hachub nhw ar fan honno. Os bydda'r llifogydd yn dod yn yr afonydd, fodd yn gyfrifol am achub y defaid o'r llifogydd. Ac yn yr eira, wrth gwrs, roedd o'n gorfod mynd a gofalu bod yr wyn yn ddiogel. I diogelu nhw rhag anifeiliaid rhibus a rhag yr adar ysglyfaethus. Oedd o'n gofalu am ei holl anghenion nhw. Mewn geiriau eraill, mae'r bugail yn gofalu am yr amgylchedd i gyd. Nid ymateb i anghenion y defaid ar y funud mae'r bugail, ond gwneud yn siŵr bod y strwythurau i gyd yn ei lle i cadw nhw'n ddiogel. Rwan ta, troswch i hynna i gyd i fywyd pobl. A hyn da ni'n weld, wrth gwrs, ydy bod angen mwy nag ymateb i angen y funud. Ac mae cymwys Cristnogol yn gwneud hynny, dydy. Mae disgwyl i ni ffindio allan pam bod pobl yn dlawd. Pam bod pobl yn anghennus. Ac o wneud hynny, mi allwn ni drwsio'r strwythurau. Mi allwn ni newid sefydliadau. Mi allwn ni herio cyfundrefna. Mi allwn ni newid y drefn. Mi fyddwn ni greu tegwch. Fyddwch chi Desmond Tutu ddeudodd ryw dro. Mae'n amser yn dod, ym mywyd pob un ohono ni, pan na ddylem oedi am eiliad wrth achub pan y dylem oedi am eiliad wrth achub pobl o lif yr afon. Yn lle gwneud hynny dro ar ôl tro, fe ddylen ni fod yn gofyn, beth sy'n peril yn nhw gwympoi mewn i'r afon yn y lle cyntaf. A
dyna mae bugail da ni'n neud wrth gwrs. Rwy'n tair bod Salm 23 wedi chyfansoddi beth amser cyn geni Iesu Grist wrth gwrs. Da ni wedi cysylltu'r term bugail efo fo yn fwy na neb arall yn dod. Mi fi yw'r bugail da, medda'r Iesu. My fi yw'r bugail da rwyf yn adnabod fy nefaid am defaid yn fadnabod i. Yn union fel mae'r tad yn fadnabod i, a minnau'n adnabod y tad. Ac rwyf yn rhoi fy eini oes dros y defaid. Ac mae I neges o yn dal i'n herio ni heddiw yn dydi. Yr her I ni heddiw ydy gofalu am yr anghennus yn ein cymunedau ni hunan I gefnogi asiantaethau mewn gwledydd tramor ac I wneud hynny yn ysbryd Salm 23 I ddryllio'r muria, I herio'r anghyfiawnder. Ac I mir bore yma, mae neges Salm 23 yn eitha eglur dwi'n meddwl. Os gwrandawn ni ar neges y bugail da, mi fedrwn ni ddweud, ni bydd eisiau arnaf. Ond pidiwch ei gymryd o fel cyfle I ni bwyso nôl a gorffwyso a dweud y bydd Duw yn gofalu amdanyn nhw. Ni sydd fod I ofalu amdanyn nhw'n de. Ond, os bydd gynna ni'r ymddiriedais yng ngwerthoedd Iesu Grist, yna mi fydd hynny yn gyrru ni ac yn ysgogi ni I wneud yn siŵr na bydd neb mewn angen yn unman. Y bore yma, mi glwson ni'r darlleniad gen Mr Williams yn sôn am Pedr yn dod I Jopa. A'r hyn welson ni yn fanno oedd cymuned o Gristnogion yn byw yr atgyfodiad yn de. Yn byw yn ysbryd Iesu Grist. Yn helpu gilydd, ond hefyd nid helpu gilydd. Ferech chi sylwi ar yr adnod ola un yn y darlleniad. Mae hi'n adnod ysgytwol, achos yr adnod ola un oedd, arhosodd Pedr yno am gryn amser, yn lletia yn hi gweithiwr lledr o'r enw Seimon. Be sy'n arbennig am hynny, meddech chi? Wel, yn yr amser yna, oedd gweithiwr lledr, neu barcer, I roed y teitl gywir ar y swydd, yn un o'r swyddi isa mewn gymdeithas y medrych I gael. I'r Iddewon, roedd unrhyw un oedd yn trin crwyn ac yn gweithio efo crwyn. Yna, roedd y swydd yna yn hollol ar waelod y domen, yn hollol wrthyn i'r Iddewon I gyd. Ac eto, mae Pedr yn mynd a mae o'n aros efo Seimon. A'r neges amlwg yn fanna di, y dylen ni ddysgu drwy hynny nad oes neb yn anerbyniol gan Dduw. Roedd yr Iesu'n cymysgu efo'r anghennus, yr aflan, y tlawd, a rheini ar ymylon cymdeithas yn dweud. Ac fe ddylen ni'na fod yn gwneud yr un peth. Ac yng ngeiriau ar gan, am mai gweithred yw gobaith ac nid breuddwyd ffôl, aw natur heddiw hwn, gallwn wella gyda'n gilydd, holl glwyfau ein byd mawr crwn. A phan ymdrechwn ni tuag at y cyfeiriad hwnnw, mi allwn ni ddweud yn llawn hyder a gobaith, dwi'n meddwl, yn sicr bydd daioni a thrigaredd yn fanilyn bob dydd o'n bywyd a bydda byw yn hir arglwydd weddill fynyddiau. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni blygu pen. Fe wyddwn ni o dad fod y byd yn llawn amrywiaeth o borfeydd gwelltog a dyffrynoedd tywyll. A thra fo un ddiadell yn mwynhau'r heilwen a'r digonedd, mae sawl praidd arall mewn adfyd enbyd y bore yma. Boed I ni efelychu esiampl yr Iesu I geisio gwella byd yr rhai hynny sy'n fregus ac yn anghennus, fel ei bod hwythau yn dod I adnabod dy gariad di drwy ein gweithredoedd ni. Gawn ni droi at yr emyn ola bore yma, emyn rhif 598. Ysbryd y gorfoledd, tyrdyn calon ni, fe ddaw can un henaid wrth adnabod di. Cyfaredda'n hysbryd a llawenydd byw, nes i'n lwyr feddiannu cyfoeth mawr ein Duw. 598.
Awn allan o'r adeilad hwn ac o'r addoliad hwn i fod yn ddisgyblion i'r Iesu yn y byd heddiw, i fod yn dystion i'w atgyfodiad ac yn weithwyr parod ar ei ran ymhlith ei braidd. Awn dan fendith Duw'r Tad wedi ein galluogi gan rym yr Ysbryd Glân. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fydde gyda ni oll bys bythoedd. Amen. Cyn yn bod ni'n gwahanu gael egluro mod i gorfod mynd draw i Borth Cawl, felly byddai ddim yn gallu cymdeithasu efo chi ar ddiwedd yr Oedfa. Ond diolch yn fawr i chi am eich presenoldeb. Diolch am y cymorth technegol y bore yma. Diolch i Mena ar yr organ fan hyn. A chyfarchion i chithau sydd yn gwylio yn rhithwyr, os oes rhywun yn gwylio bore yma, cyfarchion at o'ch chithau hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd.